Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan di paspasama kinibugog tayo alumar. Idintero paginian ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran di damag wino paspasamak. Di sumbat di agtuturay kariri issues. Ken kalikagong di umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agtimik tayo kakailian. Tapno amuan ti publiko. Ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan. Amin ket may payang ti gundaway itinay tayo programa. Damdamag ni Berto, rangtay ti publiko, adumanon kariri masiknan. Damdamag ni Berto! Mayo 9, kakailan, aldaw apo iti Martes, iti bulan ti awin-tawen 2023, idano na po ti ENR Online, ti sabali man na parang, ti programa tayo, Damdamag ni Berto. Dito apo ti pagayam nyo, ni Robert De La Cruz, iti technical control, ni SK Chairman Maki Paulino Agustin, tapno agdanggay kami apo nga mangidasar, kariti damag, nga amumi apakasiknantay amin na sapada. Wagas apo tapno mainformaran, ken maidasar tayo apo, diti kapampanunutan tayo, may panggip kariti nga pagtingken pasama, kitintero apagilian tayo Pilipinas, iti kabukbukudan tayo nga lugar, pakairamana ni J. Balasyo Taaw. Dagiti damag, nga insagana mi apo, hindi pagsasaritaan, PNP na igit apo iti panang pilida karigiti may destino karita anti-drug units ti Philippine National Police gagiyem ken kaabsat ya idi pela eng kapulisan gagiyem ni Secretary Abalus ti DILG kinunana nga digitay PNP officials gagiyem nga mairamraman iti legal nga druga makaswanda babaen iti National Police Commission wenno NAPOLCOM ya adamit ten duwa nga general, duwa nga koronel, nga dagitoy ket inawaten ti DILG ti resignation da gagayem kabsat wenno panagikat da iti pwesto kakailian. Okay? Dili sabsabali pa nga damag malagip yu apo diti nagbalin apo nga tupiko tayo iti kalman may panggep apo iti posible nga panakapasama kapo iti fertilizer scam gagayem kay kabsat. Dati nagbalin na apo nga sungbat ti Department of Agriculture nga nangipeteng nga awan ti overpricing iti panakagatang ti biofertilizer para karigiti mannalon kakabsat ken gagayem Department of Health apo naka-record iti sa 112% nga panagnato ti kaso ti COVID-19 iri pagilyantay nga Pilipinas gagayem ken kaabsat ya. So detimate medal standing po ti manariman nga Southeast Asian Games bimaba ti may sangaranggo ti Pilipinas idi kalman number 4 tayo ita po ti pagilyan tayo number 5 inovertaken na ti manen po ti Indonesia gagiyem nga ison tinapan iti slot number 4 ken pagsasaritaan tayo apo diti Damag International seknan apo iti hijab blue gagiyem kabsat hijab dati panagusar iti kaslabong apo ti biyang diti babae nga kaabsat tayo nga Muslim gagiyem ken kaabsat ijay ngamin na Iran apo adda digitay sikat nga individual nga paawagan apo ti korte gapo iti panagsangutlo nga asing da iti hijab law kaabsat ken gagiyem dito'y pagilyan tayo nga Pilipinas, addan dito sumagmamano nga sekta ti relihiyon nga mangipawil apo iti saan nga umiso nga panagarwat nga sumrek apo kaditi balay pagdaydayawan. Ada dito mangibaga, datay nga mingket na westernizen, na aringan natin na po dito western countries, especially Estados Unidos, kakabsat kay gigiyem. Iso nga may napili tayo dito nga pagsasaritaan, kakabsat kay gigiyem, babayan itin naman tayo, iti may isang Islamic lecturer. Iso awan sa bali ni Ma'am Haja Mariam Arceo gagiyem kay kabsat kasano ti kaimportante kadakwada ti panagarwat especially babae gagiyem kay kabsat okay dagito amin na po ti tampok tayo para di may isang oras nga panagidanon mi di programa Damdamag ni Berto. Daytoyen tinurure digiti agisem karidi daan na lugan wenno digiti mauawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksid iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo iti naing kalintegan na presyo.
DRT Auto Restoration. Manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Ngarod ka kailian, padaanan ti padaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, irikaw dyan nga Mias 2022, Wenno Manila International Auto Show. Masarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Blue House Beach Resort. Nadalo sa lugar pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa di cottages. Adan pa ti shower rooms. Blue House mismo Akalaya Beach. Di kayag pangadwa. Gaputan na saya at ken manakigayem kag tegikwa. Ken di nagserbi ka na kayo. Umno a lugar para ti dinto palipatan na parang titipon. Gaputa si degi di baybay. Bigat aldaw ken malem. Nakalukat ang mga komudar ka na kayo. Ti Blue House Beach Resort. Masarakan di barangay number 37, Kalayab, Lawag City. Kukuha kinamatmatunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Beach Resort. Adan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian para ti dito malipatan na panagraragsak ni Blue House Beach Resort. Para reservation, tumawag ni cellphone number 0963 003282. Blue House Beach Resort. Congratulations kakailian kaditi naudi nga set of winners tayo para di weekly draw ti the Blue House Beach Resort Promo Bonanza. Kahit may pakamo apo nga dapit nabatbati nga talo nga weekly draws kasangwanan na po nga yuswat tayo diti grand draw into no Mayo 31 iti the Blue House Beach Resort Promo Bonanza. Awan sa bali nga ramiden nyo papagayam. Mapanlay nga gukupar agupa apo kaditi cottages ti Blue House Beach Resort iti barangay 37 Kalayab, Lawag City no agpiknik kayo. Then insigida kada mesa nga cottage apo nga maakupar maikan kayo insigida iti mesa nga Blue House t-shirt. Then da kay amin nga nagkukuyog, manipod ka ubingan, naging gana ti kataengan, maikan iti raffle ticket, gagayim kabsat. Iti raffle ticket, masapol nga isurat yo, diti klaro nga pa nakaisurat apo, diti nagan, kompleto nga nagan yo, kompleto nga address yo, ken diti cellphone number yo, wenno telephone number yo, gagayim kay kamsat. Lagligipin nyo apo, digiti weekly prices tayo. First, second, and third prize, umawat da apo iti imported goods, gagayim kay kamsat. At dapat sa nga pulo apo nga umawat apo iti consolation prize nga sag to 200 pesos. Ken into no grand draw, Mayo 31, tandaanan at dapat tsansayo apo nga umabot para iti tsansayo nga mga bak karito nga papremyo iti grand draw ken dagiti nabatbati nga weekly draws tayo. Into no grand draw, ti first prize 10,000 pesos. Second prize 7,000 pesos ken ti third prize 5,000 pesos gagigim ken kabsat ken adunto pay apo nga consolation prizes. Ulitek numapang kayo ag picnic apo diti Kalayab Beach diretso iti Blue House Beach Resort gapot maikan kayo iti chance nga mga bakka dagiti kakadakkel pa premyo babayen ti the Blue House Beach Resort Promo Bonanza. First prize iti grand draw 10,000. Second prize, 7,000 pesos. Ken ti third prize, 5,000 pesos. Adunto pa nga consolation prizes kas regalo kada kayo ti management. Bawen kada Mr. Rexy Buyat ken ni Mrs. Nancy Buyat. Daglagi ben, Blue House Beach Resort. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nais mo bang magsimula ng sariling negosyo? King Galitos Lechon Manok ang para sa'yo. Mura na at abot kaya pa. Sa daming variants, pwede mo nang pagpilian. Meron silang higit 20 branches sa buong Luzon at parating na sa Visayas at Mindanao.
Franchise package is only 350,000 installment promo. Sarili mo na ang negosyo. Sa halagang 150,000, may negosyo ka nang masisimulan. King Galitos House of Franchise assists you the following: location assistant, grand opening, operation training, accounting and bookkeeping system, and a lot more. So what are you waiting for? Franchise now! Okay, dan sa kapulog at 7 minutos, tinapalabas, kalpasan na po, iti oras na yung alas 12. Ije Iran, umadado ka no apo, ti bilang, di tay mabigbig nga personalidad or individual nga papaawagan ti korte. Gapo pa ilay nga po, iti panagsalsalungasing da, iti makungkuna nga hijab laws. Ti hijab, deti parang maipan ni ulo, aging gana ka deti tinged, ti maysa nga babae, gagiyim keng kabzat. Tikaw dyan na po, ket adadwa nga aktres nga paawagan na ti korte, gapo iti panagsalungasing de ti hijab law. Nga dito po ket naipasa, iti 1979 na Islamic Revolution, gigiyem kakamsat. Nabigbig, dito nga ti agtawin ti 37 nga ni Baran Kuzari, ken ti agtawin ti 44 nga ni Siag Hayeg, Degan, gagiyem kay kamsat, naakusaran di gitoy, inakusaran di gitoy, naakusaran da kusari, iti saan da panangisuot iti hijab, nga dito ket immatendar iti mansayag ti maysa nga gayem na, idinto nga ni Degan, ket nakita nga awan ti suot na nga hijab, idita introduce dito libro iti maysa nga kapiterya ijay Teran, gagiyem kansata. Imunan ni kinaswan ti gobyerno, di kitay veterana nga aktres nga da Fatime Mutamedaria, ken ni Apsane Baygan, inamin ti Teran na prosecutor Ali Salehi nga umadado digiti sikat nga tattao nga agat atendar ngano saan niya agat atendar kadita investigasyon na isut gapuna nga nagpangta ti gobyerno nga isuda ket maarestar, gigiyem kakabsat. So adda pa na kay naignay ti panagarwat digiti kakabsat nga Muslim dito. Okay na? So iti dito agundaway kainuman tayo ni Ma'am Haja Marian Arceo, inline po iti hijab law. Magandang hapon po, ma'am, and thank you. Maraming salamat sa ibibigay mo na namang pagkakataon na ikay aking makapanayam dito sa ating palatuntunang damdamag ni Berto. Gaano po kaimportante at ano po ang nasa loob ng hijab law? Ma'am Haja Marian Arceo, ma'am. Ang hijab, bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, sallallahu ala sayyidina Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Ang hijab ay napaka-importante, katulad ng lahat ng obligasyon na ipinagbutos ng Allah sa amin bilang mga Muslim, kailangan namin itong obligadong gawin, isagawa, okay? Ngayon, ito ay binanggit sa Quran in Surah An-Nur, verse 31, ayah 31. They can check on it, and anybody who wants to know that if it's really an obligation, it will be found in the verse from the Quran in Surah An-Nur, verse 31. At ito rin may sinabi ang Prophet Muhammad, we call it hadith. Ang sayings ng Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, it is a hadith, and Prophet Muhammad also talk about it. And the four madhab, yung apat na scholar ng Islam, okay, highly known and highly righteous and highly known among the Muslims, yung apat na scholar na to ay mayroong consensus. Meron silang agreement na ito ay obligation ng bawat Muslim na babae na magbalot ng kanilang mga sarili. We cannot show anything of our part of the body, only the face and the hand, okay? So the rest of the part of our body cannot be shown to anyone, only to husband, only to father and uncle or father of my husband, for example,
not my in-laws, my brother-in-law, I cannot show it to them. Someone we cannot marry, in short. Our niece, our uncle, our nephew, our uncle, our grandfather, the father of my husband, okay? We can show, but to other people, we must cover ourselves. The hijab is very important for the woman. Merong kumakalat sa media, Robert, na nagsasabi na yung nasa Facebook na isang vlogger na nagsasabi na choice daw ito ng babae. At mayroon ding ibang Arab na nagpapatunay sa kanya at ibang tinatawag na scholar na nagpapatunay sa babaeng ito na hindi Muslim pero siya'y naka-hijab dahil asawa siya ng Egyptian. Okay? At nagsasabi sila na ang paghihijab daw ay choice ng babae. Pag sinabi nilang choice ito ng babae, it doesn't mean it is valid to do. Pag sinabing choice, it is a choice for them to obey or disobey Allah. So if they had chosen not to put their veil or their cover or hijab, then they are disobeying Allah. There is already punishment in the grave, Robert, for the woman. There is already punishment for the woman who don't wear their hijab. There is already punishment in the grave. So if the woman had chosen not to wear their hijab, so they are disobeying God. They are being sinful for that. But it doesn't mean they will not be Muslim anymore. Nowadays, al-azamuhum, according to them, because of modern life, they said they are not putting their cover anymore. Okay? If they choose not to put their cover, then they are sinful. Okay? If they had chosen to put their cover, they wear their cover, then they are, or hijab, they are rewarded and doing their obligation. They are not making sin in that way. Actually, hijab is a minor sin. It's a minor sin. It's not like major sins like adultery or killing unjustly. It's a minor sin. So, someone who did a lot of good deeds, okay, someone who is doing a lot of good deeds, it may, it may be forgiven by God, okay, for some reason. Because some of the sins that are major, there is a requirement for them to be forgiven by God, even if they ask forgiveness. Okay? Yes, ma'am. Now, Yes. kailangan sa mga babae, yes, Okay. kailangan sa mga babaeng Muslim ay magsuot ng hijab. That's it. If they don't do it, then they are sinful. Okay. Sinful. Okay. Is this a way way po ba ito para medyo maibsan po yung parang yung mga nadedemonyo kasi po sa mga araw na ito may mga nagsasabi especially sa mga non-Muslims na dumarami po yung rape cases dahil sa pananamit ng mga babae. Ayun. Yes. Is that Yes. way po para maibsan po yung mga ganyang pangyayari sa mga babae na Yeah. Muslims? So to tell you the truth, Robert, God knows best what is best for His creation. Okay? For the woman at any time, in any era, from before or now, human are human. Human has weakness. People are making mistakes. But for protection of the woman, it's better that they cover themselves, though they will not be tempting any man. Even just having a long hair, okay? Even just having a long hair, we women, we are not attracted. I mean, we can say, oh, it's a beautiful woman, it's a beautiful hair as a woman. How about the man? They may have some other, alam mo yun, feeling na maka-attract sa kanila at ma-encourage silang gumawa ng bawal. Katulad nga ng rape, di ba? Lalo na lang ngayon, sa panahon natin, maraming intoxicated drinks that makes them, alam mo yun, nawawala yung kahihiyan, nawawala yung tamang sense of thinking na nakakagawa ng kasalanan. At lalo na yung nagsusuot ng mga, alam mo yun, tinatawag na, sorry for the word, na tinatawag na pek-pek short. Yep. Okay? If they're showing their aura or their beauty to any man, even you see what's going on now, kahit yung ama, di ba, nare-rape ang anak, ang kapatid, ang lolo, la hawla wala quwwata illa billah.
God knows what is best for His creation. Okay. So the order of covering the beauty and the aura of the woman is an obligation for one of the reason is for their protection. Okay. Is there Okay. may edad po ba yung isang Muslim woman na magsuot ng hijab ma'am Robert. Althea? Yes, ma'am. Yes, Robert. Yes. Once na ang babae ay nag-reach na ng puberty, dalaga na, nag-menstruation na, meron ng sexual desire, or nagkaroon na ng 15 taon by the moon, they are obligated to wear. Even nowadays, if you will see the girls nowadays, they have, matatangkad sila. Yung kahit sila parang mga 9, 10 years old, ang form ng body nila, dalaga na. So even hindi pa sila nag-reach ng puberty, hindi pa sila dalaga at binata, pero yung kanilang itsura ay pwede ng pagnasaan ng isang lalaki, Yes. okay? Dapat yan ay pinoprotektahan na. Ginaguide na yan ng mga parents na hindi maging sobrang ganon open na alam mo yon, masyadong nakakatukso sa mga lalaki kahit ang lalaki walang intention. Yun ngang nakadamit na maganda ang suot, na naseksihan lang sa itsura, walang nakitang balat, natutukso. Diba? Okay. Yes. Yes, ma'am. What about may mga po ba kasi yung sa Iran yung nakita nila yung launching ng isang libro, nag-attend ng lamay at parang pinapatawag sila ng korte dahil hindi sila nagsuot ng hijab, mga artistahin or mga sikat na personalidad ng mga to. Ito sa Iran So sa inyo po na Muslims dito sa Pilipinas, ganun din po ba na pwedeng No. kaso sa korte yung mga magbabaliwala ng hijab law? No. Okay. It is sobrang exaggerated na 'yon. Na-exaggerate ng bansa, ng nation. Sobrang nagiging stricto sila to the point na gumagawa sila ng labas na, out na sa order ng Allah. Hindi nga siya nakaka-out of Islam Okay? Nagkakasala lang ang mga babae. Minor sin lang 'yon. Okay. So, bakit sila papatay? Bakit nila puputulin ang buhay ng isang tao on their own hands? It's by the will of God. Ang God, magpaparusa naman ang God Ang Allah magpaparusa. Walang makaka-escape sa mga kasalanang ginagawa ng babae man o lalaki. On the day of judgment, they will be judged. Why they will judge? Who are they to judge? Are they not making sin as well? Baka nga yung mga pumapatay na yan, gumagawa pa ng mas malaking kasalanan sa ginagawa ng babaeng wala lang balot. Okay. Okay. No, in the Philippines or anywhere, this is the rule, Robert. The rule in Islam is for the whole world. There is no difference. Okay. But the thing is, in different places and different nation, meron silang tradisyon. Okay? Pero pag sinabing tradition at hindi yan following the rules of Islam, it's not the rule. It's a tradition. It's from the people themselves. Hindi galing sa Quran, hindi galing sa hadith ng mahal na propeta Muhammad, at hindi galing sa madhab ng 4 na known madhab in Islam. Meron known scholars in Islam and they have agreement in the rules that is accepted by the whole world. We Okay. cannot deny them. Okay. We Ma'am must be Mariam, following them. Is there any exemption sa paggamit ng hijab? Halimbawa, yung temperatura po nga natin ngayon medyo mainit-init o nasa loob lang ng bahay. Pwede ba sila na magsuot na hindi naka-hijab o nakabalot ang katawan? My dear, pag nasa loob ng bahay ang babae na walang stranger, let's say brother-in-law, hindi mo yan tunay na kapatid. Kapatid mo, tatay mo, lolo mo, if you are at home, you can remove. They can wear even spaghetti at home. Okay, they can wear this spaghetti. Wag lang masyado namang dahil nga at this time ang ating problema ay ang tukso. Pero sa bahay hindi kailangan nakahijab ang babae.
okay. What about ano? Basta ang babae at home to the parents, to the father and brother at yung uncle, yung someone they cannot marry. As long as they are wearing dress until the knee, hindi nakikita ang upper the knee and below the navel. Okay, hindi nakikita yon. Let's say someone is breastfeeding the baby. Andun ang uncle niya, andun ang lolo niya, andun ang brother niya. She can breastfeed in front of her brother, because they cannot marry. Okay, you get the point. It's not haram. But if you know na nagkakaroon, lalo na yung mga umiinom, walayado billah, sometimes kasi may mga Muslim din tayo na umiinom, which is it's a major sin. But hindi sila nagiging excuse dun sa kasalanan na gumagawa ng major sin, lalo na sila yung mga Muslim, yung mga umiinom na yan, pwedeng mawala sa sarili at kahit sila yung Muslim, pwedeng matukso sa kanilang kapatid. It's not impossible. Dahil ang totoo niyan, Robert, ang totoo kasi, it's not the human being who are doing the bad thing. It's not the human being, it's the devil with them. Ang tumutukso. Okay. It's the devil. We have devil. All of us have shaitan. Yes, ma'am. Okay, ito bang hijab law? Ito ba pinipigilan din yung mga kababaihang Muslim? Halimbawa, punta sila ng resort, mga swimming pools, or No beaches. excuse. There is no excuse. No They are not excuse. allowed to do that. No, Okay. it's not allowed. It depends on them. Kung sila'y magfa-follow, as I told you, that's why some ladies were saying it's my choice, but it doesn't mean na ang choice mo is against the rule of God ay may excuse na sila. Okay. Okay. Rule is rule. Yes. Rule is rule. Meaning to say na yung mga Muslim woman hindi po sila pwedeng sasali dun sa mga ginagawang beauty contest kasi dun talagang nakabuyang-yang na yung Dapat. katawan ng babae. Hindi dapat. Hindi dapat. Okay. There are a lot of things na ang mga babaeng Muslim ay hindi allowed gumawa kung sila'y gagawa ng bagay na against the rule of God. Okay. But it happened. It's the weakness of the human being. It happened. But it doesn't mean that the rule of Islam changed. It doesn't mean na pag ginawa ng mga babaeng Muslim ang rule against the Islam, it doesn't mean it is accepted. It doesn't mean it is valid. They will be sinful. It's their choice, and let them face their consequences. Okay? At the time, Allah willed them to be punished, and may Allah protect Muslims. May Allah make the Muslim woman strong or man in the sins that they are not supposed to do. Okay. Ma'am, maraming salamat po ulit sa binigyan niyo pong pagkakataon Yes. at tayo po'y maliwanagan dito sa hijab law. Maraming salamat po, ma'am. But Haja. actually, Robert, let Yes, me ma'am. tell you just a few seconds. Yes, ma'am. Ang mga babae naman na Muslim pwede namang mag-swimming. Meron kaming attire, meron kaming swimsuit also na covered lahat hanggang parang ang kanyang, meron nga ako ditong material hindi siya nababasa. I mean, parang payong ang material niya. Okay? So we swim with cover, long sleeves, with long pants na hindi nakikita ang aming private part. So we can also enjoy swimming. Okay, ma'am. Okay. Thank you so much, Yes, ma'am. Robert, Maraming and salamat din thanks po to the at listener. ibinahagi niyo po yung inyong kaalaman na tungkol po dyan sa hijab law. Maraming salamat, Ma'am Haja Maria Marcella. Ano man, next time again. Okay, ma'am. Welcome. Okay po. So, Thank you DJ, so much. okay, DJ Gagiyim Kamsat ni Ma'am Haja Mariam Arceo may sa apo nga converted Muslim sa Gagiyim kay Kamsat dati so Roman Catholic Kristiyano but na-convert apo kas Muslim nagbalin peged di sunan ni Islamic lecturer Gagiyim kay Kamsat amuyo nagka-interesak iti detoy no malagip yu apo adon digitay rimwar o oray suda the issue ada nakaasawa itikas jaya nga ibagana nga haan nyo compulsory it's a matter of choice no kayat mo ngem no saan ngem kada tayo apo nga Kristiyano no padasen tay nga lagipen gagiyim ken kabsat adun apo digitay religious sekta ti relihiyon nga nang kondenar kada digitay nakikiting unay nga panagaruat digiti babae spaghetti pekpek shorts nga tay kunam nga dandani may bukro ta batikuleng nan
Ore lang makitam deta nangisit nga singi anan na makitam deta nangisit nga parte ta patungnan gayem ken kabsat, di ba no? Di ba ganon na? So may isa pa ya po kadagiti ano digiti psychologists isu nga adda digiti rape victims wenno mapaspasama ka pa nagramis gabuta didi nga rod na temptation matemptaran ni lalaki nga mangkitkita ka DJ nakiting unay nga panagbadbado ni babae gagiyem ken kamsat agasem ada pa digiti anong tawag doon maki yung kita yung pusod yung pusek hanging hanging bridge gagiyem ken kamsat hanging ada diti nakapalda nga agpayso ngem DJ palda na apo kasla kakiting metla di pantina gagiyem ken kakabsat and even churches apo diti balay pagdedeaw to include some private and government offices ada dress code ti sumrek ngem no daduma ada digiti mangibaga subramet unay dito nga pangopisinaan nakadadumet la unay nga requirements na pati panagarwat kontraen na mga ganon na ngem no kitain teo DJ panangilawlawag ni Ma'am Arceo gagiyem kabsat adamit puntuda ngem alahante nga ipapilit nga mamimpinsan apo ngem no kitain teo di bad effect gagiyem ken kabsat medyo parang tagilid tayo tagilid gagiyem ken kabsat umadado ti kaso are pa ta kasano lumabas ti babae mapanji tianggi lumabas iti grupo ti lalaki aginom te kuno nakapekpek shorts naka hanging hanging blouse kakabsat yung mga mga ganon na apo iso nga adda digiti sekta ti relihiyon apo hanggay kadimit umay dito pagdedeyawan tayo kapilya tayo dito simbaan tayo nga kasta ti arwatyo adda digiti kasjay dapat istorya dito kan numapan agkomunyon nga babae gagiyem ken kabsat imbes nga relax ni Apo Padi nga mangibaga body of Christ bagi ni Kristo sa anay nagtigirger gapo ta diti putol di bado na apo ket makita met diti cleavage nan Maria Joseph Maki so nga yung mga ganon apo so para kanyak sungar dira panunot ko dinamag tikas di nga question na is the way ka di dito tapno maliklikan apo di temptasyon gagiyem ken kabsat agpeso di panirigan ni Ma'am Mariam Arceo Hadja Mariam Arceo nya even ama apo alakay gagiyem kabsat ramesen na gagiyem kabsat deti babae nga kabalay na anak na apo ko na kabsat na gagiyem nga mabalin nga wagas DJ apo tapnon di kasta aramiden ni lalaki haman nga ni mismo akabsat na't nakakitaan na nakakita Jerwar yung dugo niya alistong agburek ti dara na gagigim kamsat nakaawid di balayda mapanpanunot na ni Maria nakita na di kalsada nakapekpek shorts kada di tangken tirik na gagigim keng kabsat nayawid na so nagtripan na ni kabsat na nagtripan na ni ipag na nagtripan na manugang nan wenno mismo nga anak nan gagigim keng kabsat so parang sang-ayon ako diyan na nga panirigan na po or tradisyon nga sursuruten apo digitay kakabsat tayo nga Muslims gigiyem ken kakabsat ada siguro met punto digiti mangibaga umadado ti kaso kasjay panang grade para grames gapo ka ti kakasjay apo nga klase ti panagararwat ngem saan ko nga ibaga nga maipawil awan ti ibagbagak laeng apo DJ epekto na iti aglawlaw epekto na iti rikna ti maysa nga tao didi nga temptasyon na panakagargari nga kunada kakabsat ken gagiyem okay kasangana na po dito sa wali nga damdamag agyaman tayo po kadin sumunod maraming salamat kay ni Ma'am Elis Tamayo iti Barangay 16 Bacara Ilocos Norte thank you very much kay ni Ma'am Esmer Galisinao manipod dito Barcelona Pagilian nga Espanya. Thank you very much, Mr. Guillermo Agustin, ken Mrs. Larina Agustin, iti Toronto, Canada. Maraming salamat, Honorable Mayor Francis Espirito, iti Dumalneg, Ilocos Norte. Thank you very much, Mr. Ray Villanueva, iti California, California, Estados Unidos. Thank you very much, ken Mr. Jewel Centillas, manibot ti Lahaina, Maui, Hawaii.
Kaya nagyaman tayo po, iti Cherylins Crispy Chicharon. Ti chicharon nga magatang yung apo ti ground floor ti San Nicolas Public Markets. Cherylins Crispy Chicharon, adaan raman nga di mo to malipatan. Kukuha kinimatmatunan na Mr. Henry Vallador, ken ni Mrs. Cherilyn Jacinto Vallador, Manipud Santa Maria, California, Estados Unidos. Thank you very much, iti Pugad Lawin, Carbas Air Conditioning Service Center. Iti Balintawak Street, Lawag City, ada na po kanina kakalaing nga aircon technicians, tapnon di kasta ornusen da po, di kita problema ti aircon ti lugan nyo. Babayan ti parang imaton ni Engineer Neil Jose. Thank you very much. Iti TMT Construction Company, iti Barangay 48A, Kabungaan North, Lawag City. Laudin na po ti Cabeza Elementary School. Amin nga construction assistance nga kasapulan nyo apo, serbian na kayo ti TMT Construction Company, itinaing kalintigan na presyo, manipod pa nakaplano, aging gana nga malpas ti patakderin nyo nga pasdek. Kukuha kinmat matunan ni Honorable Telvin Tapawan, kami nga po ti konseho ti Ili ti Marcos. Agyawan tayo ni Dr. Alan Taylan iti St. Camillus de Lelis General Hospital iti number 121 J. Flores Street, Lawag City. Nadarikrik na inyo ti Baguio kahit yung nagpakonsultar ni Doktor Mapan iti Doktor Pagtalkan, Dr. Alan Taylan. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka iti di kalidad, yem nalakati presyo na kasapulan, iti panagpatakder ka iti balayo, when you anyaman na pasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Suba Road, asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi, iti panakagatang di kasapulan nyo, kadag iti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungen. Kenno kasapulan nyo ti opisina, di kiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Suba Road, pasit ti Barangay 50 Butong, di Siyudad Tiluwag. Asilig ti mga to bridge. Nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. No kalikagom mo ti makagatang kariri di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan ti grubing ken nagtutubo, daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy digit imported nga RTWs kas ti pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilian nga gowns iti babae kas tameten digit ladies sandals ken sapatos. Adan da pay kariri cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kiti lako da, ngem na yung kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Suba Road, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka kentiso amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JAMR Building, Suba Road, Barangay 50 Butong, Lawag City. Okay, tuloy-tuloy. Adan na palabas sa patapulo kinupat a minutos. Kalpasan ti oras tayo nga alas 12 kakailian. Mapantayo po iti biyang ti Philippine National Police to protect and to serve. Gagiyem kabsat proteksyon ti sanikwa ken biag ti kangrona ni patpatong palapo digiti kamkaming ti nailian a pulisya. Nga maddigiti pulisya nga makaming ti pulisya nga makakusaran na po nga isuda hamitin nga bantay sa lakay. Isuda mitin na po ti problema gagiyem ken kamsat. Okay, ada dito may sa apong rakurak ti panakangiwat ti PNP nga igetan kanon ti Philippine National Police ti panang sagat wenno panang pili kada iti pulis nga may destino iti nagduduma nga unit ti PNP Drug Enforcement Group. Nagaduna po digiti na akusaran nga coming ti PDEG, the Drug Enforcement Group, not only national command but even in the lower offices when no kumandansya apo tinailian nga pulisya. Sigon ti PNP spokesperson Police Colonel Jean Pajardo nga adnan ti mandar ti station commander iti babaen tinaiget nga pan nakaarisit digiti pulis nga may destino apo iti Drug Enforcement Unit. Raba kunana rumbeng nga pirmado ti station commander ti dokumento no sa dinno nga mayuswat ti background check kadagiti pulis nga madistino kadi Drug Enforcement Unit.
Mairaman pa iti station commander, nukas pagarigan, mairaman ti legal nga druga ti maysa nga pulis nga maidestino when no may assign iti anti-drug department gagayim ken kakamsat. So kasano nga ta? Giti nga ruden na laing agilimeng nga pulis, giti parang kumbagay di makabasag pinggan nga unada, kumbagay parang straight, diretso nga pulis gagayim kay kakamsat, but deep inside te kunada nga rod, ipaikat mo deta uniforme na, kudil uleg, kutis ahas, balat ahas, no may kat di uniforme na. Not only policemen, even sabsabali po nga officials, to include non-officials, private individuals, iti parang nakasaysaya at da, ngem ti aktibidad da gagayim kayong kabsata, awan niya pulos ti pangisukatam, iti kina luko, wenno kina awan babain na, wenno kina manang gundaway na gagayim kayong kabsat. Okay, kabayatan na, okay, gabuta, umununay gabut investigasyon, kadigiti kaming tinailan na pulisya, nga mabali na mangitunda pa yan iti dito panaka-arisit nga na imbag, digiti may destino apo kaditi, Drug Enforcement Unit, gagayim kay kamsat. Digiti met pulisya na po, nga medyo adan nalawag, nga pamaniknek, kay suda ket tiwali, when no may baga nga, ada di kita trabaho da nga maikontra apo itilinteg, maikontra iti kinapulis da. Ituloy ti National Police Commission wenno NAPOLCOM ti panangi saklang iti Philippine National Police Generals ken duang koronel nga ditoy ket maiya bagbagang adda pan nakainaig da iti illegal nga droga. Sigon ti Department of Interior and Local Government Secretary Benhur Abalos iti maysa nga news conference nangiparwar ti NAPOLCOM ti maysa nga resolusyon tapno maituloy ti pre-charge investigation kontra kadagiti saan pay nga naiginaganan nga kameng tinailyan wenno opisyal tinailyan na pulisya. Ginutigot pa ni Abalos ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga awaten nan ti courtesy resignation nga imunan nga naisumitir babaeng kadigitoy nga police officials gigiyem kamsat. Kunati DILG Secretary nga ti NAPOLCOM kaya ti babayan ti DILG. So nga inawat dan ti report ti 5-member panel nga digitoy ket napusgan tapno dalusan dagiti opisyal nga adda pan nakainaig na iti legal nga druga. Sino nga ta digitoy? Duwa nga koronel, duwa nga general, gagiyem keng kabsat. Kunapay ni Abalos nga inrekomendar pa iti NAPOLCOM iti biyang ti presidente nga awaten nan ti courtesy resignation digiti duwa nga general ken duwa nga koronel nga digitoy ket addan digitay makitkita nga pamaniknek nga karaman dapo ti illegal drug trade. Imunan nga kinumpirma ni Presidente Marcos itay laeng panaggibos ti napanyalawas nga inawat na ti panagikat ti serbisyo ti duwa nga PNP generals nupay kasta kinunanay Abalos nga aging gana itaket awan pay tinaawat ti DILG nga transmittal letter manipo di Office of the President. Kabayatan na, mabali na sumangoy iti criminal charges, digiti pasaway, wenno naluko nga opisyal, kalpasan nga nakaipilan ti complaint affidavit ni dati nga PNP Chief Rodolfo Azurin Jr. iti NAPOLCOM kontra iti duwang general para iti grave misconduct and grave neglect of duty. Gigiyem keng kamsat. Para met kari iti duwang koronel, gigiyem, kinunada nga nangiparwaren ti NAPOLCOM ti maysa nga resolusyon tapnon ti kasta dediket para iti pre-charge ken kaskamet nga yan natop iti agpada nga reklamo. Iti initial process para iti sao nga kaso manamnama apo nga makumpleto dito iti uneg ti dua aging gana iti talo nga lawas gagayem kamsat DJ iti nakasaad iti Republic Act number 6975 ati NAPOLCOM iti babaen ti DILG nga tested to exercise administrative control over the PNP ken ma-review digiti administrative cases nga naipila kontra iti police force wenno digiti kaming tinailyan na pulisya gagayem kamsat. Iti napalabas nga Enero kinid daw ni Abalos malagip apo iti kadagiti PNP generals ken full colonels nga mangisubmitir iti courtesy resignation kaspaset apo ti panangikarigatan ti gobyerno nga madalusan
madalusan kay nagtultuloy nga maikat iti serbisyo digiti police officers nga digito ket may ramraman iti illegal nga droga gagayem ken kaamsat ayun so adan nagbanaga na po didi maku-question na rin didi nga panakay submitir ti courtesy resignation sa digitay opisyal generals ken colonels iti biyang ti Philippine National Police ti update apo ti DILG inawat nan apo ti resignasyon ti upat nga senior officers ti Philippine National Police nga pakaibilangan ti dua general ken dua koronel. Kagiddan dati apo ti rekomendasyon tinabukel nga 5-man advisory group gagayem ken kaamsat. Tinagbalin nga rakurak ti Department of Interior and Local Government Secretary Ben Nahor Abalos Jr. Isuna kas chairperson ti National Police Commission dito ket rakurak na apo iti dito madakdakamat nga press briefing saan pa'y nga nainaganan babeng kini Abalos dito nga police officials según kini Abalos gagayem kiti kakabsat tinapulkom ti manggigem iti kaso administratibo nga may pila ka dito nga opisyal idinto nga ti Deputy Ombudsman for Military and Other Law Enforcement Offices wenno Muleo ti manggigemet apo kaditay maipila no adaman maipila nga criminal cases. Kung napay ni Abalos nga talo tinagbali na rekomendasyon ti advisory group. Ti advisory group apo digiti na pusgan 5-man advisory group nga mangkita apo kaditay backgrounds digito nga police generals and colonels. Kalpasan na po dito evaluation uno dito evaluation may bilang kadigiti saan pa nga naawat nga courtesy resignation digiti 917 senior officers ti PNP ket may investigar pa iti 30 ket duang opisyal nga digitoy ket naawat ti courtesy resignation ken may pila ti kaso administratibo wenno criminal case babaen na po iti pat nga opisyal idi Abril 24 idi dating nga tawen nangipilan dating pila po ni dating PNP Chief Rodolfo Azurin diti kaso nga grave misconduct and grave neglect of duty kadigitoy gagayem kakamsat Idimet na pan nga Biyernes inrakurak ti presidente nga akseptarin na ti courtesy resignation digiti dua nga general. Kabayatan na dapat dua koronel nga nang imparwar tinapulkom wenno imparwaran tinapulkom ti resolution para di pre-charge investigation ken nairekomenda babaen tinapulkom ken ni presidente Marcos Jr. nga awaten na ti courtesy resignation digito. Impasigurado ni Abalos nga maiparwar tinagan digito nga opisyal kalpasan ti pre-charge investigation ken no maipilan ti administrative charges para kadakwada gagayen ken kaamsat kasi no the administrative charges mo the administrative case mo adda ti preventive suspension tapno mo impluwensyaan di investigasyon nga mayuswat kontra ken ka gagayen ken kaamsat so babaen ka dagitoy apo nga makikita tayo nga addang adda kadi panangibaga tayo nga addan ti makita nga senyal nga madalusan ti Philippine National Police kadigitay saan nga umisong aramid digiti kaming na babaen iti nagbalin nga mandato apo ti biyang ti gobyerno kang runan na ti DILG imuno na po idi makukwestiyonaran ti addang ni Benhur Abalos kas DILG secretary nga mang paisubmitir ti courtesy resignation digiti general ken kukoronel adda digiti mang ku-question ngem adda ti rakurak idi ni Apo Abalos nga kunana adda basbas adda pamilin pamalubos ti presidente mainaig iti detoy so maibagatay kadi gagayem ken kaamsat nga detoy di maibagbaga idi sakbay nga agtugaw or apagtugaw ni presidente Marcos nga maisabali kakaiba nga wagas na apo para iti panang sugpo panang pasardeng iti panang graira ti illegal na droga gagayem ken kabsat deti kaditi maysa kaditi linaon digidi nga saludsod wenno sungbat digidi nga saludsod wenno rakurak nga addaan ni Marcos iti maiduma nga wagas ti panang pasardeng iti biyang ti panagraira ti illegal nga droga gagayem ken kabsat ngamin apo video tayo dito pagilya na Pilipinas no droga ti pagsasaritaan kakabsat ken gagayem gapu pay laeng nga po iti panakaku-question digiti operasyon ti Philippine National Police seknan ti illegal nga droga gagayem ken kamsat di ba
ti International Criminal Court ket nato may ag-investigar ditoy gapo apo ti kaadu digiti pimusay iti operasyon ti illegal a droga nga mabalin nga kayat nga liklikan ni Marcos nga mapasamak iti administrasyon na ti kastipan naka-question ni dati nga presidente Rodrigo Duterte isu nga deto ita ti wagas manipo dapo kadigitay mangipatpatungpal ti linteg ijay nga agdalos gagayem ken kaabsat nga mabalin na pagmen-naan digitay non-uniform or saan nga pulis gagayem ken kaabsat o sino pa nga minti kabutbuteng mo no kas pagarigan maki drug pusher ka ket ti paggapuan ti ila ko madruga gapumit lat pulis gagayem kabsat wenno isot talaga nga protector mo sino pa ti kabuteng mo gagayem ken kabsat mabalin nga no na itimbrekan tiliwen yun ni kastoy kontaken na kamit ni bus mo nga pulisen oy di ka mapan te kastoy deta no kunada but there are times nga agpullo lat taapo i-eliminate da ka digitay naka-uniforme no talaga nga sikaket aglablabes kan wenno agbalin kan nga isuti kang runa sikat tikang runaan na problema da gagayem ken kabsat ket sapay apo ta babaen iti detoy makirasan man laeng kami na po adu diti mamati nga saan nga mamimpinsan nga ma-eradicate wenno mapagsardeng ti problema iti illegal nga droga gagayem ken kabsat okay kamaudyanan na po deti medal standing idi kalman number 4 tayo apo iti deti manariman na Southeast Asian Games kabsat ken gagayem ita apo umun-una pa laeng ti pagilyan deti host country Cambodia 37 golds 31 silver 32 bronze with 100 gold total 100 golds number 2 is Vietnam 30 golds 29 silvers 35 bronze a total of 94 golds Thailand di may ikatlo 28 golds 22 silvers 33 bronze with 83 total medals Indonesia deti ti place tayo di kalman number 4 22 golds 19 silver and 43 bronze medals with a total of 84 medals number 5 ti pagilyan tayo nga Pilipinas 19 golds 31 silvers 32 bronze with 82 medals Singapore is number 6 16 gold 11 silver and 14 bronze with total of 41 medals ti Malaysia adaan ti 10 golds 13 silvers and 25 bronze with a total of 48 medals Myanmar 8 apo ti balito ka medalyana 7 met ti silver ken 23 ti bronze with total of 38 medals Laos 4 golds, 7 silvers, and 27 bronze with a total of 38 medals. Brunei, may kasangapulo, awan pa'y gold na, may isa ti silver na, 2 ti bronze medal na with 3 medals. East Timor, 0 gold, 0 bronze, 0 gold, 0 silver, 2 bronze, 2 medals. Gagayim kay Ngamsat. So ayun po, DJ Apo ti nagbali na pong medal standing as of today, gagayim Kamsat iti marayman niya Southeast Asian Games. Gagayim ken Kamsat. Okay, kasangwanan na po nga pumakada kami. Thank you very much kada sumaganad. Thank you very much kada Mr. Guillermo Agustin, ken Mrs. Larina Agustin iti Toronto, Canada. Maraming salamat ken ni Honorable Mayor Francis Espirito iti Dumalneg, Ilocos Norte. Ni Mr. Ray Villanueva, manipod iti California, Estados Unidos. Thank you kay Mr. Jewel Centillas, manipod po iti Lahaina, Maui, Hawaii. Agyaman tayo pa kay ni Mr. Danny Agustin, kay Mrs. Sofia Agustin, dita Toronto, Canada. Thank you very much, Ma'am Elis Tamayo, Barangay 16, Bacaray, Ilocos Norte. Ma'am Esmer Galicinao, manipod ti Barcelona, Spain. Thank you very much kay ni Dr. Alan Taylan, manipod ti St. Camillus de Lelis General Hospital. Nadarikrik na inyo apo ti Baguio, kahit yung nagpakonsultar ti doktor, mapan ti doktor mapagtalkan, Dr. Alan Taylan. Agyaman tayo apo ti TMT Construction Company di 48A, Kabungaan North, Lawag City, Lauden ti Cabeza Elementary School. Babaen, di construction assistance nga kasapulan nyo apo, serbian na kayo ti TMT Construction Company, manipod pa nakaplano, aging gana apo nga malpas ti patakdirin nyo nga pasdek, babaen ti panangimaton ni Honorable Telwin Tapawan. Thank you very much ti Cherylyn's Crispy Chicharon nga magatang iti ground floor ti San Nicolas Public Market. Cherylyn's Crispy Chicharon at daan raman nga di munto kalipatan ken uri diti sabsabali aputahe alako da kukwa da Mr. Henry Vallador ken Mrs. Cherilyn Jacinto Vallador manipod apo di Santa Maria, California, Estados Unidos.
Okay, awanin na po tinabati pa yung oras tayo di dating aldaw, para di programa tayo damdamag ni Berto, dito di bagayam nyo, Robert Berto de la Cruz, iti technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin, agyaman kamting kay paragdingeg, ibatimin tinatalina ay, nga malem ti Martes tayo amin na sa napada. Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan di pasasama kinibugod tayo alubar. Idintero paginian ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran di damag winupas pasamak. Di sumbat di agtuturay kadiri issues. Ken kalikagong di umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agtimek tayo kakailan. Tapno amuan ti publiko. Ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan. Amin ket may payang ti gundaway itinay yung programa. Damdamag ni Berto. Rangkay ti publiko adumanon kariri masiknan. Damdamag ni Berto. Tumulong para di pa nakasalbar ti biyag. Pamalagip nga danon kada kayo babayan ti ENR Online ken ti Philippine Red Cross. Wait, nagpintas launay nga ikaadwan ket agbalin nga parte kada ito nga advokasya ipanagdonar ti dara. Amo tayo nga iti dara ket maysa kadagiti kakaimportansyaan nga fluids wenno necessity iti maysa nga tao. We cannot provide blood without blood donors as they say. So haan tayo nga mabuteng nga agdonar ti dara kasi iti panagdonar ti dara ket maysa nga banag nga makatulong tayo iti sabali nga tao. Ket ti agdonar ti dara apo mangted deto iti self-fulfillment as they say or sense of self-pride. Kasi ammo tayo nga ti panagdonar ti dara ket biag ngamin ti katumbas na. Hala nga may nga biag it can save up to 4 lives, imagine. There are also personal benefits nga no agdonar ka ti dara ket personally, tabagbagi tayo, ano digiti advantage na kasi no agdundunar tayo ti dara apo, we can be sure nga mas napimpintas ti anayas ti bagi tayo. Donating blood can be a way to prevent from getting all those illnesses, especially pekunada cardiovascular illnesses related. So napintas ti agdonar apo iti dara maamuan tayo pay ala haan met amin ket naikan ti bagi nga nasalun-at ta haan nagpapada ti bagi tayo ngam no agdonar tayo di dara ket it's also a way of having us health check up. Makunan to tayo doktor nga digito iti na find outan iwasan tayo basit ti kastoy no maminsan kastoy. So napintas ta the way tayo nga maamuan tayo iti kondisyon ti bagi tayo. Maamuan tayo pay apo iti blood type tayo. Okay. So very important that donating blood is also way of knowing yourself. Tinapalabas. Namulit ti agdama babaen tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day dinapalabas na nakaibinggasan da balegi ken panakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas na kaparswaan ti lubong. Umbaas ti nagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit ti nauneg ken nasay masugat. Tinapalabas. Edi may kadwa gundaway papagayam, kablawan kablawan da kayo, tinagasat, nyamalem ti Martes. 9 di mabilang iti bulan ti Mayo 2023.
Idanon manen ti ENR Online, ti sabali pa nga parang, ti programa tayo, ti napalabas. Dito nga rin tipagayam yun ni Robert De La Cruz. Kadwa tayo ti technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Pari di may kadwan nga bansada when ti panangituloy ang panangibasa iti di surat nga nakaipalaunan tinapalabas iti biyag kenayat ni pagayam tayo Alvin. Ngayon kasangwanan niya tayo tuloy nga ibasa ti surat ni pagayam tayo Alvino. Agyaman tayo karitinayat nga may papay iti suporta ken tulong na iti programa tayo ti napalabas. Pagyamanan tayo ni Ma'am Elis Tamayo iti Barangay 16 Bacara, Ilocos Norte. Ni Ma'am Esmer Galisinao manipod iti Barcelona, Spain. Ni Mr. Guillermo Agustin ken Mrs. Larina Agustin manipod iti Toronto, Canada. Agyaman tayo pay ken ni Mr. Jewel Centillas, manipod iti Lahaina, Maui, Hawaii. Ni Mr. Ray Villanueva, manipod iti California, Estados Unidos. Agyaman tayo pa kini Honorable Mayor Francis Espirito, iti Dumalneg, Ilocos Norte. Thank you very much iti Cherylin's Crispy Chicheron, nga magatang iti ground floor ti San Nicolas Public Market, adaan ti Raman, nga di munto kalipatan. Cherylin's Crispy Chicheron, iti ground floor ti San Nicolas Public Market, babenti panangimaton, da Mr. Henry Vallador, ken ni Mrs. Cherylin Jacinto Vallador, manipod iti Santa Maria, California, Estados Unidos. Thank you kini Dr. Alan Taylan, manipod iti St. Camillus de Lelis General Hospital, nga masarakan ti number 121 J. Flores Street, Lawag City. Nadariklik na inyo apo di bagiyo kaya ito agpakonsultar ni doktor, mapan iti doktor mapagtalkan, Dr. Alan Taylan. Thank you very much by the TMT Construction Company. Iti Barangay 48A, Kabungaan, North Lawag City, Lauden, ti Cabeza Elementary School. Amin nga construction assistance nga kasapulan nyo, manipod pa nakaplano, aging gana iti malpas, ti kayat yung may pasdek kapatakder, asistiran, ken serbian na kayo ti TMT Construction Company, iti na yung kalintigan na presyo, babaen, ken ni Honorable Telwin Tapawan, kaming ti konseho ti Ili, ti Marcos. Agyaman ti Ripugad Lawin, Carbas Air Conditioning Service Center, adaan ka rin tinalalaing nga aircon technicians, tapno ornusen dat aircon tilugan nyo, babaen iti panangimaton ni Engineer Neil Jose. Pugad Lawin, Carbas Air Conditioning Service Center, masarakan dito iti Balintawak Street, dito yung syudad, ti Lawag. Dahito yan, tinurore di kiti agisem, kariti daan na lugan, wenno di kiti mawawagan iti vintage car, dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration, manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Dito nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo, manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data, ijaya dan tupay ti panakatarimaan di kiti modelo alugan nyo, iti na yung kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Ngarod ka kailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Blue House Beach Resort, nadalo sa lugar a pagtiripunan ti pamilya ken papagayam, nalawa di cottages, adan pa di shower rooms, Blue House mismo Akalaya Beach, di kayag pangadwa, gaputan na saya at ken manakigayem kag tegikwa, ken di nagserbi ka na kayo,
Umno alugar, pare ti dinto malipatan na parang titipon, gaputa si Degi di Baybay. Bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga kumudar ka na kayo, ti Blue House Beach Resort. Masarakan di barangay number 37, Kalayab, Lawag City. Kukuha kinamat matunan na Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Beach Resort. Adaan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian, pare ti dinto malipatan na panagraragsak ni Blue House Beach Resort. Para reservation, tumawag ni cellphone number 0963-003282. Blue House Beach Resort. Congratulations kadiri ikaw dyan nga weekly winners tayo para di weekly draw ti the Blue House Beach Resort promo bonanza gagayem ken kakabsat. Dapat nabat bati apo nga talo nga weekly draws kasangmana na po diti panakayuswat ti grand draw into no Mayo 31. Awan sa baling aramiden nyo papagayam no saan nya mapan agupa kadagitay cottages ti Blue House Beach Resort ket may kang kayo apo ti raffle ticket nga mangitunday di mabali na panangabakyo kadagiti kakadakkela pa premyo. Iti raffle ticket iti stab na isurat yo apo diti na klaro nga pan nakaisurat diti kompleto nga nagan nyo kastameten diti address ken cellphone number or telephone number yo gagayem kamsat. Kadagiti weekly draws diti mga baka po ti first, second ken third prize umawat da apo wenno mga bakda kadagiti imported goods. Idinto nga da sa nga pulo nga mabunot nga umawat apo ti sagto 200 pesos kas consolation prizes. Into no grand draw into no Mayo 31 padaanan nyo apo adapay wayayo nga humabol mapandiretso apo kariti ay cottages ti Blue House Beach Resort. Laglagipen nyo nga digiti grand prizes tayo para iti grand draw. First prize 10,000 pesos, second prize 7,000 pesos, ken third prize 5,000 pesos gagiyem ken kamsat ken adupay nga consolation prizes. Uliti ka po tapno may kang kayo ti chance nga mga baka kada di pa premyo ti the Blue House Beach Resort promo bonanza mapanapo agupa kada di cottages ti Blue House Beach Resort nga mabalin na mangited kada kayo ti dakkel at chance nga mga baka kada di kakadakkel pa premyo. Dato'y kat babaen, iti panagyaman ka na kayo, nagtagi-kway di Blue House Beach Resort, da Mr. Rexy Buyat, kini Mrs. Nancy Buyat. Blue House Beach Resort, promo bonanza grand draw, May 31, first prize 10,000 pesos, second prize 7,000 pesos, and third prize 5,000 pesos, plus adua po nga consolation prizes. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crisping King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nais mo bang magsimula ng sariling negosyo? King Galitos Lechon Manok ang para sa'yo. Mura na at abot kaya pa. Sa daming variants, pwede mo nang pagpilian. Meron silang higit 20 branches sa buong Luzon at parating na sa Visayas at Mindanao. Franchise package is only 350,000 installment promo. Sarili mo na ang negosyo. Sa halagang 150,000, may negosyo ka nang masisimulan. King Galitos House of Franchise assist you the following: location assistant, grand opening, operation training, accounting and bookkeeping system, and a lot more. So what are you waiting for? Franchise now!
Tingaru din papagayam, ngayon tayo tuloy, ti panakaibasa dito surat nga nakaipalaunan, tinapalabas ti biyag kinayat. Ni pagayam tayo, Alvino. Nagtulid ti panawen, Manong Robert. Nagtulid ti panawen nga kabulbulon ko na ninapintas nga gasat. Iti intuloy ko a negosyo, dagiti naganak kanya. Agdo atawin ni din nga siya kun ti mangiman maneher. Agdo atawin mitten, dedi pupusay ti inak. Nga nangisuro kanyak, no kasano, ti agnegosyo iti karne. Ininot nga napasublik, dagiti napukaw. Gapu iti pa nagsakit ti amak, wenno pan nakaatake ti amak. Pan nakataatake met laeng ti inak, nga nangitunday ti papanaw na. Dito'y kabsat nga nasukatak ti daan nga tricycle, nga enlakom iti nalaka. Gapu iti panagkasapulan ni tatang, iti agas na. Nakagata nga kiti maysa nga owner type jeep, nga addaan iti trailer. Nga daytoy kabsat ti paggatang ko wenno pagsursur ko nga agbunag kadagiti tarake na baboy nga ilako kiti mismo nga tiyandaan. Adu digiti nasdaaw, adu digiti nang dayaw kanyak. Oray ni Tata Bruno nga dati nga pagangangkata kiti karne, dinay dayaw nak. Diliba kiti alistong nga masenso, Alvino. Talaga nga nagasat ka. Deto'y sigurong ti subad ti nagsaruno nga trahedya ti biyag mo. Dagiti impaiking ka nga limdo ti panawen. Ti pan nakaatake ti amam nga anggingana ita kit tartari patuin nyo. Ti pan nakaatake ti inam nga iso ti nangitunday ti papatay na. Saysaya ati man ako. Amok nga, amom nga ipatig deto'y gaputa deto'y ti nariingam nga biyagyo wenno pagbiagan nyo. Balikas ni Tata Bruno. Imise makit. Wen nga ro tata. Diyak ekspektarin nga sikat ko wenno mapag-click ko ti pwesto mi ti karne. Amom kadi nga no daddumakit. Agkurang pa yan ti dua bukel wenno dua nga ulo ti baboy nga ilako. Kasta iya. Nasayatan no kasta. Angem dakdakil pailaken ka gaputa talo aging gana ti upatsa iti kadaldaw nga parchen nyo. Alakit gagangay at imun unaak nga adayungem da kayo. Ti pagpian na napagadal kon digiti anak ko iso nga medyo aglaylaylo akon ta uray suda ket ananawaen da kon ngem kasda jak mapanawan deto nga negosyo Alvino. Kasta ay tata. Sapay ko matatata mapadasak tumet iti kasti mapadpadasan nyo. Sapay la kumata adupay nga banlaigi wenno pamindisyon ti apoy ti deto nga negosyo ti painahan niya. Basta aggaggagit ka ken saan ka nga agsuswitik. Saan mo nga lamlamangan digiti customers mo. Sigurado nga agbalegi ka. Saan mo nga tultuladen digiti switik ti kilo na. Wenno saan ilibas na nga kisayanta nakakilo a karne. Ay, wen tata. Talaga nga saan ko nga aramidin din na. Thank you very much Tata Bruno kadagita nga pamagbagam kaniya ka. Kabsat ko ti kasla na pintas nga gasat. Wen mano, ngem may sa idi ti mariknak iti bagik. Iti tawen ko nga nasursuruken ngem 20, kasla sa anak nga agisem kadig iti babae. Kinagpayso na Manong Robert awan pay ni uray maysa nga nagbalin nga nagraywak wenno nagrubukan ti riknak. Ditoy nga nadiskubre ti bagik nga adadakit di nga agisemak kadigiti lalaki. Kangrunaan na pagayam ko kadigiti maskulado. Dagiti kakadwa kiti panaglako iti karne. Dagiti paratiliw ko iti baboy. Dagiti mapanagipan iti slaughterhouse. Ti driver ti owner chief. Manong Robert.
Dito'y nga kinagurak ti bagik, no apay nga kastoy. Agingga nga, at dapayan digiti mangmangig ko akan tiyaw, kariripadak nga aglaklako ti karne. Oy, Albino, agingga itakit. Single ka pa'y laeng, nakabakbak nang ka. Amom, nagasat ti babae nga ayatem kinikasan mo. Awan to ti problema na. Daytoy nga makita mi nga, panagasenso ti negosyong ket. Mabali na mangitunda keng ka iti panagbalin mo a milyonaryo iti sa ano na yan na mabayag. Dagiti kantya wenno balikas da kanya. Ngasong batak met ida. Awan pa'y nga ron tinatipwak. Awan pa'y tinakurso na daa. Hoy, saan niya puro trabaho ti pagpanunutem? Masapul nga panunutem met ti panangbukel mo iti pamilyam. Tapno addan tumang tawid iti maipundar mo akinabaknang. Balikas ti sabali. Wen, basta lagit di addan mangayat kanyak nga mapilig. Apay ket din nga saan? Sige, no deta ti kunam. Sa bagay, titawan mo nga, 20 ket dua. Ubing kapay, ngem pampanunutem nga numarindir unay ti bagi, amangan met no, saan kay ito na makabukal iti baby? Kapoy ti kinalukay, wenno kaado ti kwarta nga masapulan wenno maganan siya. Nagbali na kanalukay kadagiti kakadwak iti daytoy nga negosyo Manong Robert. No agkid daw dayti panaginom, mapan kami aginom. Ngem awan nga pulos ti palubos ko at tumipon a sabali kang runaan na kadagiti babae. Masapul nga da kami laeng. Wen Manong na surutan mi ti mapan kadagiti clubs, resto bar, dagiti nangingina restaurant, agbuya kadagiti mabayadan niya pabuya, kasla ko may ti concert ken sabsabali pay. Ilibrek amin digitoy nga kadwak, ngamin sabsabali ti riknak, no kakadwak digiti lalaki, nga tumultulong kanyak, iti daytoy nga negosyo, Manong Robert. Kasupadi dayta ti panagbaliw ti ugalik, iti kabsat ko kenti masaksakit nga amak. Kasi di na minsan, Manong, awanin ti maintenance ni tatang. Awan met ti maigatang ko, gaputa. Awan met ti pagsapulak. Sikamet ti adaan iti pagsapulan na. So nga, maigatangan ko man ni tatang, Manong. Kaslakla sumriyam wenno sumged nga burbura no kasta ti manggig ko. Apo na met ti Felisa. Kanayon lagi na kwarta. Anya ti panagkunayo. Kasla karayan wenno bubon ti pagpataudan ti kwarta. Sungbat ko nga medyo makaungit aglalo no kasta nga mapuyatan ak gapoy ti panaginom Manong Robert. Sorry Manong. Awamit nga minti amo ka pangibagaan mo saan nga sika. O sige. Dito na sa nga ribo a pisos deta. Igatang mo ni ti agas ken gumatang ka pa yun iti si Dayo. Maria Jose. Duket di adda ti tao dito'y balay. Ringgurin iti kwarta. Sisya at sapay kiti nga sa anak agaw-awi dito'y balay tayo, Felicia. Manong, kinuna ti kabsat ko kaslamas daaw ken maladingitan. Ngem kaslaawan kanyak tinagbalin nga reaksyon. Wenno pan nakakigtut ti kabsat ko, iti nagbali na balikas ko, Manong Robert. Iti may sa nga malem nga isasangpet ko nga napan nagtipo iti baboy Manong Robert. Pinaipan ko niti slaughterhouse ti duwa bukela baboy nga nagatang mi. Gaputa awan ti parche iti kabigatan na. Awan pay ket din pundo iti ubong wenno pagipupupukak iti baboy. Medyo matartaranta akidi gaputa jakam mo no sa dinno ti pangalak wenno panggatangak iti isarunok. Iti susungad ko iti balay
Adda ti amak nga nakatugaw iti wheelchair, adda iti abay na. Ni Felisa nga kabsat ko. Pakpakanin na deto iti biskwit. Ken kastamet ten, adda ti juice nga ipapainom na kenkwana. Idi umasidega kasda nainget ti panang matmat kanyak ti amak. Nupay saan niya makabalikas. Kasla adda kayat na nga ibaga. Idi agnad nga dala buses na. Manong Robert. Ngem may salaeng ti maawatak when numatarusak ka digiti balkias na. Agyamanak Albino. Agyamanak. Kasla data ti maawatak ti balikas na. Apay, anya ti pagyamanan nyo. Intudo na ti kankanin na nga biskwit. Ken kastamet ten ti nakabaso nga juice. Nga mabalin nga kayat na nga sawen. Agyaman isuna iti panagbanbannog ko tapnon adda iti ipauneg when no pagbiag ni. Saan ko nga inikan ti importansya ti maawatak nga balikas ti amak? O sige, sumre ka kung ket nabanugak. Agluto kanto pedisa kinunak Manong Robert. When manong agluto akton no mapagmeriendak ni tatang kas na mabisin ngamin. Isu nga inruar ko ta na pres ko dito iruar. Dapat laeng nga rumwar kayo met sangkit di nga kanayon kaya aday ti unig ti kwarto nga naka-aircon no naka-electric fan. Tapno makamenos tayo iti pagbayad iti kuryente. Balikas ko sa akon pimanaw iti ayan. Ti kabsat ko ken ti amak Manong Robert. Nagtultuloy ti jak maawatan ariknak, manong ko. Wen kabsat, ti panagduyos ko kadagiti lalaki. Agingga nga iti maysa nga aldaw, nga nagpuyog kami iti driver ti lugan, nga ni Edwin. Dito'y nga inawis ko anaginom. Aday di ti sumgar nga sa bali ariknak ken ni Edwin. Ket idi ta mabarbartek kami Manong Robert. No payadda kami ti may sa abar. Medyo nasipnget nga sulit ti ayan me. Dituyen nga jak na igawid ti riknak. Ket nagkarayam digiti imak. Iti lupo ni Edwin. Kastameten iti mismon a kinalalaki na. Nariknak nga kaslaawan ti reklamo na Manong ko. Ditan nga jakon na igawid ti riknak. Ket kastoy digiti nagbali na balikas ko kenkwana. Edwin, pangasim ta. Patganak. Italay nga maibagak ken katikas to'y ariknak. Lalaki ak ng tiriknak ket may sa babae. Edwin pangasim. Paragsakin na kuma. Paragsakin na kuma Edwin. Pakaasik. Minatmatan nak ni Edwin ket immisen. Nabayag ko nga madmadlaw keng kadetan. Manong Albino. O sige, apekit di niya saan. Basta lakit di. Ikan na kiti. Kantidad. Amumit din di biyag ko. May saak ngagtrabaho kit katulungan nak ti inak. Ngagsapol. Dua di kiti kakapsat kong agad-adan. So nga, noan niya ti kayat mo aramiden. Aramiden kanya. Lakit di. Kasukat ti ipaay mo kanya kakantidad Manong Albino. Sige. Agbayad akong ta. Mapantay ti sulot nga lugar Alvin. Uno, Edwin. Pangasim. Agyaman ak no ipaay mo kanyak ti kinalalakin. Nagpagustoy nga talaga ni Edwin, Manong Robert. Napneka. Damok idi iti mga rami diti kasta. Nupay idi malpas.
Tinaramid mi nga panaginayat ken ni Edwin. Kasla, babbabalawek ti bagi. Kasla mabutengak nga maibuyang niyang iti publiko, nga siya ket maysa nga alanganin, wenno maysa nga bakla, Manong Robert. Diyos ko, kasano nga ilinit ko dito nga rin na. Aglalo ka rin makamamu kanya. Kang runaan ni kabsat ko. Kasanon Diyos ko no. Diyak maigawit tirik na kanig ti lalaki. Balikas wenno tanamitim ko bayat ti kararag, Manong Robert. Dita manong nga binilin ko ni Edwin. Ngano adda makaammo iti napasamak ka na kami. Ket ikatek nga agtrabaho kanya. Makaammo ka nga sumapulit sa baling nga trabaho. Kinuna. Nupay kasta adda kaslamit la adda panagamak ko no ikatek. Taamangan no adad na nga iwaras na. Napasamak ka na kami. Banag nga di mapagsusurot ti panunot ko, Manong Robert. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad. Yem nalakati presyo na kasapulan iti panagpatakder ka di balayo. When you anyaman napasdek. Alis tulay nga sapulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Suba Road. Asirig ti mga to bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang di kasapulan nyo. Kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungen. Kenno kasapulan nyo ti opisina digiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Suba Road, pasit ti barangay 50 Butong diti Siyudad Tiluwag. Asilig ti mga to bridge. Nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. No kalikagom mo ti makagatang kariti di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan ti gilubing ken nagtutubo, daytoy ti turungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy digiti imported nga RTWs kas ti pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilian nga gowns digiti babae kas tameten digiti ladies sandals ken sapatos. Adanda pay kariti cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad digiti lako da, ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Suba Road, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka ken ti so amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JAMR Building, Suba Road, Barangay 50 Butong, Lawag City. Nagtultuloy tinalimid nga relasyon mi ken ni Edwin, Manong Robert. Sa anak met nga nagliway nga mangpalpalagit ken kuana, ti panangilimid mi, ti mapaspasamak iti nagbaitan mi. Agpabusoy ken ipaain na ti kalikagom ko, wenno mangep-ep iti riknak, ngem kasukat ti kantidad. Ididamo umanayen ken kuana ti 2,000 a pisos, tunggal panangikot ko ken kuana. Ngem idi agbayagen ammo na met den ti agpangina. Agingga nga agkidawen ti 5,000 a pisos tunggal masapul ko ti kinalalaki na, Manong Robert. Nagbalinak met nga nalukay gaputa na idumduma nga ragsak
ti papaay ni Edwin kanya. Manong ko. No adda digiti daw na kasla kuma iti panaginom mi. Nga kadwami digiti pada na nga agserserbi kanya. Awan ti saan. Nagbalinak nga naparabor. Ngem panglinglinged ko ti bagbagak ka di makamammo kanya. Nga ipapaay ko ti kalikagumda tapnon ti kasta agbalinda nga napudno kanya. Ngem ti kinagpaysuna iso ti panagisem ko kadagiti lalaki Manong Robert. Ti kinaparabor ko kadakwada ket kasupadi ti kinaimot ko metten iti biyang ti kabsat ko ken ti amak Manong ko. Idi may sa amalem nga isasangpet ko iti balay mi, nang yawidat kadigiti saan mi nga nailako a karne ti baboy. Gaputa, medyo saan nga napintas ti sitwasyon ti panaglako iti day nga aldam, Manong Robert. Manong, nagadun nga yawid mo nga karne. Sige, ipamo iti refrigerator deta ta, aday inutin tayo nga sinain. Angin, Manong, maiparit ken ni tatang ti karne. Masapul nga ikan ken nating laeng ti ipasidatakin ko ana. Amumeten yan atake ka po iti high blood na. Oh, anyo ti mabalik ko? Anyo ti kayat mo gumatak pa iti ikan mangyawi dak ti karne tapno ada si dayo? Mano? Agtal na ka mong Felisa ah. Pilye mo na ti lasag. Iso ti itunom ditan tapnon ti kasta. Iso ti pasidam ken ni tatang. Tat kita ba, isumeten ti si daem. Si kakit di, awan lang ti remedyo mon. Makita mo kasano ti rigat ko nga mang pataod ti agserbi ka dateo. Nakaungeta. Arig na makalwa idi ti kabsat ko. Ngem, kasla awan ti asi nga mariknak king kuana. Agingga nga, nagdumog detoy ket binagkatnan ti dua supot a karne nga napan na impenpen iti refrigerator, Manong Robert. Madamdama pa'y kabsat, ada ako ni ti kwarto kida agkiriring ti cellphone ko. Ni Edwin ti umawawag. Oh, Edwin, apay? Kayat ko ti rumwar ko man uwen ken mabalay. Api aya niya ti problema ket mapuyat tayo man ket ti panaglako tayo nito biga. Ti masapang ipapanyo ti slaughterhouse. Ore pagbit tayo laeng ah. Sikano di mo kayat ta mangkita akin sa bali kadwak. Edwin Mek, saan ka di nga kasi pa nagsasa umabos ta? Problema pa dito yung balay. Agreklamo dito, inyawit ko ang karne. Oh, ano nga rot? Saan mo kaya tiumay? Balikas ni Edwin. Sa rin natin papanantay, oh. Dati, ah. Mapantay ko mangsya to rin, oh. Dua bakit laeng. Oh, sige. Umayak tulad ng dumanon. Mapangkayon tulad ng giant. Ibatin ti trailer latan ta aguner kayo tapno di pa isuti pagarkila iti luman. O sige. Umuna kam to ijayan, agurder kami tulatan. Sige. Umayak tulatan iti pagdadanunan no paghinuman tayo. Nagsin na aya kidi maidep ko ti cellphone ko, Manong Robert. Anyakit din ito yung Edwin aya. Isupay nga problema. Makita namin nga narigat ti aglako iti karne kadigiti nga laltaw. Irana naman ti agbisyo. Ang kasano nga mapagkit-kita? Ang mga ano isukat na kuin no. Iwaras na ti mapaspasama kiti nagbetan may. Idi ta makapilesa kuno makasukatak, Manong Robert. Napanag iti kusina nga ayan ni Felisa nga kabsat ko. Ditoy nga ituntuno na ti lasag ti baboy nga kas imbilin ko kay kuana.
Oy Felisa, mangan kayong tulatan kini tatang, pakadim tulatan. Sanda kon nga orayan nga mangan, kaputa, ada atin darak nga party. Uwen manong, pang-asin tan sumangpet ka, kit saan ka kadiunay nga makatagarino nakainom ka, kaputa. Matukay no ko titurog ni tatang. Agriing kit agtugtugaw nga, aglulo ah. Anya kumamit ti pakatukayan ti turog na ken anya ti pagsangitan na. Naringgur ka ngamin unay no pamano. Ado di kiti sausaom ken agtupak-tupak kape no may kagkape. So nga madlaw met ni tatang no ko ah. Ore siya ket makikigtutak. Ado la unay nga ammom. Sige. Ialistom ket ti nga lutwen ti ipakan mo ken ni tatang ta mangang kayon. Mapanakon. Ada pa panak. Sige mano. Balikas ti kabsat ko. Manong Robert di talaeng nga naamwak. Wenno, malagip ko. Nga talaga nga dakasta nga ugalik no mabarteka. Ti naringgor ken kumraad digiti banbanag nga maasitgak. Pinanpanunot ko ngem kaslaawan kanyak ti panangibaga ni Felisa nga no daduma ket makariing ti amak. Agtugtugaw ken aglulwa. Nakaisip makit di gaputa. Inalakit di ngaminin ay ti mabartek. Talaga nga rumwar ti may ikadwa nga ugali king kinatao no. Adda kay ti bagim ti espiritu ti ara. Bayaman ta medyo tantanangik tunto no maminsan. Naglabas ti aldaw, Manong Robert. Saan met siguro nga makailunod ti aramidek when no kadda ti relasyon mi ken ni Edwin. Gaputa, nagtultuloy met ni napintas nga gasa. Agingga nga adda ti nangijaya kanya kiti maysa nga pwesto iti met laing tiyendaan. Maysa nga grocery nga pakagatangan kaditi delatas ken sabali pay nga rekado pakairamanan ti Baguio vegetables, ken pansit, Manong Robert. Nagtindawar kami, kaputa, mapandang aminin ni Estados Unidos, yakin ko kwa. Sikan ti mga lagay yen, amok nga, napudno kayo di kasto nga negosyo, ken, lupay karne ti linya, sigurado nga masursurumet nga iwardas dito yung grocery. No lakit ditid mo iti tawar ko, apekit niya saan. Nayon ang basitin ah. Yun ang basitin ta tapnunod damit gastosek nga mang celebrar wala mang agpadespedida para iti papanaw mi. Manutinayon ko naman ayun ang ti 20,000 pesos ti tawar mo apikit din niya saan. Sige agsabat nan nayunak ti 10,000 pesos ti original nga tawar ko. Ited mo okay ngem no saan mo ited iduling ko lang ti kwarta kiti bangko. Kinunak nga kasla medyo jack interesado, Manong Robert. Tapi hindi mo pala buklen di kalikawang kung inayon mo. DJ langin. Kasi amangan ta mabrukak, jack met pengarudan mo unay nga iwardas dito yung kaklase tinegosyo. Sige man langin. Agdil ta, paunaan na kon makayat mo. Umayak tulad ta ni Jay Balayo, umay kung ipan ti down payment ko. Ngen, masapul nga awanen ti maksay ti karga ti prestom. Karamanen iti bayad na. Oen, sumit ka ti planok nga numay kan, ited kung king katitulbek, si kanti manglukat iti kabigatan na. Kayat kun ti agina na, isagana ako iti ipapanmi ni Jay Balasyo tao. Kasangwanan niya ituloy tayong ibasa, dito surat ni Albino, agyaman tayo katig sumaganad. Pagyamanan tayo do Mr. Guillermo Agustin ken Mrs. Larina Agustin iti Toronto, Canada. Thank you ken ni Ma'am Elis Tamayo iti Barangay 16, Bacaray, Ilocos Norte. Ni Ma'am Esmer Galisinao manipod iti Barcelona, Pagilianya, Espanya. Agyaman tayo pay kada Mr. Danny Agustin ken Mrs. Sofia Agustin iti Toronto, Canada. Ni Mayor, Honorable Mayor Francis Espirito iti Dumalneg, Ilocos Norte. Ni Mr. Ray Villanueva iti California, Estados Unidos.
Pagyamanan tayo pa ni Mr. Jewel Centillas, manipod iti Lahaina, Maui, Hawaii. Thank you very much kini Dr. Alan Taylan, manipod ti St. Camillus de Lelis General Hospital. No, dati marikirik-nayo po nga sakit yo iti ti Baguio, kaya ito nagpakonsultar ti doktor, mapan iti doktor mapagtalkan, Dr. Alan Taylan. Thank you very much iti TMT Construction Company nga masarakan ti 48A Kabungaan North Lawag City, lauden ti Cabeza Elementary School. Amin nga construction assistance nga kasapulan nyo, manipod pa nakaplano aging gana nga malpas ti patakterin nyo nga pasdek. Serbian na kayo tinaing kaditigan na presyo, ti TMT Construction Company nga kukuha kinamatmatunan ni Honorable Telvin Tapawan kaming ti pagpandayan dinteg ti Ili ti Marcos. Agyaman tayo ba'y di Pugad Lawin Carbas Air Conditioning Service Center nga masarakan iti Balintawak Street, Lawag City. Adaan ka iti agkakalaing nga aircon technician staff no ornusen dati problema ti aircon tilugan nyo, babenti pa nangimaton ni Engineer Neil Jose. Thank you very much iti Cherylins Crispy Chicharon nga magatang iti ground floor ti San Nicolas Public Market. Cherylins Crispy Chicharon, adaan raman nga di mo tumalipatan, pakiramanan digiti sa bali payaputahe alakuda. Babayanti pa ng imaton, ken palagtagikwa da Mr. Henry Vallador, ken ni Mrs. Cherilyn Jacinto Vallador, manipo di Santa Maria, California, Estados Unidos. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos Lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Level up your Lechon Manok experience. Introducing King Galitos Lechon Manok Hot and Spicy. Nukot sa ihaw sarap, marinated with natural herbs and spices, mapaperize ka sa sarap. Tara, ayain ang buong tropa, si ate at si kuya, at ang buong pamilya. Halika na tikman ang pulutan ng bayan. King Galitos Lechon Manok lang yan. Adtoy ni Engineer Neil Jose, tapno ni suro na kadatayo, no kasano ang mamantener ti aircon tilugan. Di kwati napintas nga pinangikwati lugan ket dapat nga dadaya rina di aircon da. Like for example, nagpa-service tatangal daw, i-required ko ngamin once every 18 months nga pinakadalos DJ system kay DJ system di aircon di lugan no kamang Robert DJ aircon di balay pa ket 6 months ket hampay nga umakakarisuna iso nga dapat nga agpa-service da iti once every 18 months no kamang Robert. As namin lang DJ pinag-change oil ilugan. DJ makita di filter dryer na no narugitan masupatan tatlong kas na mapreventaran DJ pinaka-perdi DJ compressor no kamang Robert naglalo ket nakanginginat compressor tatan. Iso di pinaka-puso no namang Robert. No tao ko may puso isut agi pump ti blood nga i-circulate na iti bagiti tao. Kasi may DJ nga DJ compressor iso met ti mangi-pump ka DJ refrigerant tatlong kas ta ag-condense iso na then ag-misto igenta evaporator na isi pinaglamiis na mang Robert ketlo barado at agbarado ka DJ nga system aglalo ka DJ filter nga kung nakaisuti filter kaditi rugit DJ air conditioning system ket ada tendency na nga ag high blood iso na maperdi DJ puso ti tao maperdi met DJ compressor no ka mang Robert.
Adu digiti nasdaaw ken immapal, edi rumwaren ti damag nga nagatangkon ti maysa nga grocery store, edi second floor ti tiyendaan, Manong Robert. Dito'y meten nga medyo naawan ti atensyon ko, iti muna nga negosyo ti paglakwan ni ti karne. Gapu ti kaadda ti nagkinaawatan mi wenno relasyon ti nagbetan mi ken ni Edwin. Ni Edwin ti pinusgak nga mangimaneher, edi paglakwan iti karne. Ngem kasukat manen iti kiniddaw na nga nangat-ngato a sweldo, Manong Robert. Ngamin manipod iti slaughterhouse nga paggapuan ti karne ti baboy. Idiretso na aminin iti tiyendaan. Saanen nga agawid gaputi ison ti aglako. Ken mangalakan upay ti kadwana. Ngamin maawatak met gapu iti puyat, Manong Robert. Rabake mayati, may panmo ti baboy ti slaughterhouse agarong alas 5, agring kanto ti alas 3 ti parbangon, tapno mapan mo alaen wenno kitain ti pinaparti mababoy. Idiretsum to dete ti biyang ti tiyendaan, aglako kanto aging gana ti alas 12 ti tenga ti aldaw wenno nalablabis pa. Naawatak met ti kalikagom na nga mangalay ti kadwana. Ngem saan ko ngayon palubos nga babae ti laen ng kadwana. Ngamin, Manong Robert, admitirek nga nupay, kabali na kaparagsaken ti maysa nga lalaki. Sigurado lakit di nga dehado ak, no tiragsak nga imet ti babae, ti pahinay ti maysa a lalaki, Manong ko. Iti nga rod pa ng rugik manen, iti sa bali nga negosyo. Umuna nga aldaw ko iti grocery store, Manong Robert. Dito'y nga nagkiddaw manen, di kiti kakadwak, pakairamanan, dagiti baro, nga padak nga aglaklako iti groceries. Pakairamanan bagyo vegetables, nga masapul ka no, nga da iti panagtitipon, wenno, panagselebrar mi, yapo iti baro nga negosyo. Sa anak manen nga nagkitket, dito'y nga intreat ko ida ti maysa nga dakkel nga restaurant nga daan iti bandana. Makan, mainom, ken pulutan nga adu, Manong Robert. Pakairamanan ti kinahon nga serbesa, ti enburay ko kadigiti kakadwa. Pakairamanan digiti baro nga partners ko iti klase ti negosyo nga baro asinirek ko. Nagbilak manen iti dakkel nga kantidad. Kailanyan kabsat ko nga panang padpadayaw da kanya, edi maamwanda numano ti bilmi iti nasao nga restaurant. Sisiwlaing keng kadeta si ka Albino, amok nga dakkel ti kwarta. Tilayangan paglakom ti karne sa edad daman iti pagganansya ang nga grocery store. Sigurado, kasla agayos alana ti kwarta nga umayken ka. Deta nga laing mong agi maneher. Di nakmangkang kantyawan si Kamet. Kinunaklat ta nga pasimple, Manong Robert. Nupay kasla tumaytayok ti bagi iti panang daydayaw da kanya nga kurang na laeng yan nga ibagada nga milyonaryo kadagiti nga alaldaw, Manong Robert. Naglabas ti aldaw nga nagbalina ka na parabor kadagiti gagayem ko. E dinto nga naungeta kiti uneg ti pamilya kang runan ti kabsat ko. Ita manong ore dingdinggenen ni tatang kabalinakon nga si diren ni Felisa iti adu nga gastos iti uneg ti balay. Ammom Felisa no kastoy lang. Kaslakay kayat ko paikit din ti agkasera. Tapnon ited kulatan ti allowance yo ket sikan ti mangi budget. Makaamukan no mayanay mo wenno saan. Makaamukan no agbisin kayo. Mano, awan met ti sabali nga pagigasgastwa ka. Di laing pagigasgastwa ket ti agas ni tatang ken ti agserbi ti uneg ti balay. Danda ni Jack pain makagatang iti chinelas wenno baro nga arwatek. Gapu ti amak ko nga mangibaga wenno agkid daw ken ka. Sabali kan manong Albino. Makasangiten ti kabsat ko. Imbes mano nga maasya na kiti kabsat ko adadakit di nga nagpungtutak. Dinakman artistaan si Kafelisa. Sanak man niya pagsasawan no sitsidirin di kasta.
At damit kwartang ititid ko king ka. Apay nga di ka gumatang iti kayat mo. Manong, aday ititid mo agpaisungit. Dandani sana makaanay. Dande sana makaanay. No dakkel tayo ti bilti kuryente, basol ko. No masapol tayo ti taraon iti balay, basol ko. Kaslakit din ilaklako kweno. Kankanik ngagmaymay sa di iti agserbi ti unig ti balay. Ang moment no kasano ti kasapulan ti tatang para iti agas na. Talaga nga inbiyaten ti kabsat ko ti panagsangit na. Ket dito'y nga nasdaawak gaputa ka dituyen nga aldaw. Kabalinan nakmeten nga sungbatan ni Felicia. Nga isumanen tinagbalin nga sidir ko king kuana. Oy Felicia, agbalbalin ka nga bastos. Laglagipem nga siyak ti mangpalpalamot ken ka. Siyak ti agbambannog parin ti agserbi ken ka. Pakaramanan ti amata. So awat ti karbingam nga mangsungba-sungbat kanya kiti kasta. Ibagbagak lain tiyag pa'y sumano. Saan ko nga nalipatan? Nga gapu iti nagbannugam kiti balegim iti negosyong kiti agbibiyag kami kani tatang. Ngem no panunutem nga ta. No sikat ti adda iti biyang ko. No sikat ti mang taripato nga tamit kani tatang. Ket siyak ti rumar nga mapanagsapol para kanya. Ket para kada kayo. Anya ti ekspektaren. Adda ka di masapulam no agnanaid ka laing iti balay ket bambantayam ti inutil nga amata. Jack nakasungbat iti dedi agundaway. Pinanawak ket di ni Felicia. Ngem matmatan nak ti amak, Manong Robert. Naglabas pa'y digiti aldaw, Manong ko. Kasla nagsinukaten ti rabii ken aldaw. Wen kabsat, nagbalinen nga nasipnget ti aldaw kanyak. Ket kasla naranranyagen ti rabii, Manong ko. Daytoy ket gapu iti saanen nga agsarday nga bisyo nga arig minti panpaniki nga rumwar no ti aldaw ken nagtuturo iti rabii. Kastamit ti napasamak iti negosyo, kabsat ko. Ti panaglako iti karne. Imbes nga ganansya tinaldaw nga kwentaek. Saanin Manong Robert? No diket ti los wenno pukaw di iti magata nga baboy. Ti kukwentaek. Edwin, aping kastumiten. Edi kalman di may nga baboy nagpukaw iti danden sa nga 1,000 a pisos. Di may sa nasuro ka 5 pisos ti kurang tayo. Sa dinubat ti pangarak ti isweldok ta na kayo. Kendi pa maibusti. Kunak no kasanga kanayo. Panunutem ti sanga 1,000 a pisos na tunggal aldaw nga pukaw tayo. Iti makalawas 7,000 a pisos. Iti makabulan 30 aging ganat 30 ket may sa piso 1,000 a pisos. Agpobreta mo kasta Edwin. Isu nga masapol nga ipasnik mo. Ipasnik mo ti mga tensyon iti panagnegosyo ano ba nagparti ti baboy. Pakaasik nga kabulbulon ti sakit tinakem ken rurut ko, Manong Robert. Kanya nga ti mabaling ko, no? Isumet ti pakakilwan ti gatangi ka baboy. Sika ano sikat ti mapani nagtipo, total ang mumet. Edwin, ang mumet nga jak kabalinan nga pisyen ti bagik. Ada ti grocery store nga bantayak. So nga rin nga intalik ko ken ka nga. Sikan ti mang maneher kabuta, amok nga kabisadong data. Sige. Ito naman minsan, si ate kong tipo di baboy. Barbaring gumanansiyakan to ni ti ado. Wen gayam, ikanak man pailatin 5,000 a pisos mo. 5,000 a pisos manen? Kait itid ko laking kay di kalman ti 3,000 a pisos nga puti bagam nag-tuition di kapsat mo. Ita 5,000 a pisos manen? Ano manen ti 5,000 a pisos? Basta kasapulan mi ti balay. Ken plano nga igatangan ti kapsat ko iti laptop na. Ngamin ket masapol na kano iti eskwela. Laptop 5,000 a pisos. Second hand nga rod inbook ka na. Ngem kaputa mabutengak nga agpasugnod. Ken ni Edwin nangala kiti kaha ti grocery store ket inted ko kin kuan. Oh, dati ti 5,000 a pisos. Sige,
Mapamunggatangin ti kunam nga laptop na segunda mano na para iti kabsat na. Ngem. Naglagi pa ma. Gaggagatim ken lalaingin ti mangi maniheri di paglakwaki di karne. Tapdon ti kastakit adda pangalaak ti itin ko ken ka. O sige, awan ti problema. Mapanakon. Balikas ni Edwin sa Pimanaw, Manong Robert. Papagayam san tayo nga may lipas, nga ibasa de di surat nga nakaipalaunan, tinapalabas ti biyag kinayat, ni Pagayam tayo Alvino. Anya ti mapasamak kaditi, narubyan na anegosyo. Ti panagpukpukaw na iti, paglakwan iti karne. Dahito ka diti mangitunda tin inot nga panagbaba, ti kalidad ti biyag, wenno ti negosyo ni Albino. Endo no bigat, padaanan nyo, wenno awisin na kayo, kadwami manen, para iti panangituloy tayo nga mangibasa, iti dito nga surat ni Pagayam tayo Albino. Dito nga rin pagpagayam, ti Pagayam yo, Robert de la Cruz. Iti technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Agyaman kam, tingkay panagdingig, ibati min ti natalinaay, nga malem ti Martes tayo amin, asa nga pada. Tinapalabas. Namulit ti agdama bawen tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day dinapalabas na nakaibinggasan da balegi ken pan nakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit ti nauneg ken nasay masugat. Tinapalabas.